62 in Aiseia. Jutak ijo kwōj pād ie ilo aṃ kautiej naan kein an Anij. 62, ñe eṃōj aṃ lo, jen wōnṃaanḷọk wōt im riit. Ej ba, inaaj kwaḷọk naan in kakajoor Jerusalem. Ijāmin kabōjrak ñan eñe eṃōj aō lọmọọren er. Im an anjọ enaaj romaak āinwōt juon pāle eurur ilo boñ. Jerusalem, aelōñ ko renaaj lo aṃ anjọ. Kiiñ ro otemjej aer renaaj lo aiboojoj eo aṃ. Renaaj kūr ñan eok kōn juon āt ekāāl. Āt eo Irooj enaaj lewōj. Kwōnaaj āinwōt juon crown eo eaiboojoj pālin Irooj. Rejāmin bar ṇa etaṃ ri-jojoḷāār, ak ṇa etaṃ āne eo āneṃ lio ejepel. Eñin āt eo ekāāl, Anij ebuñbūruon kōn liin. Naaj ṇa etan āne eo āneṃ pālele eo eṃōṇōṇō. Kōnke Irooj ebuñbūruon kake eok, im enaaj āinwōt ḷeo pālele ñan āne eo āneṃ. Eo ear kōṃanṃan eok enaaj pāleik eok, āinwōt an juon likao pāleik juon virgin. Im Anij enaaj ṃōṇōṇō kake eok, āinwōt an ḷeo pālele ṃōṇōṇō ippān lio pāleen. Jerusalem, rej aikuj keememej Irooj kōn kalliṃur ko an, bwe en jab meḷọkḷọk. Ren jab leḷọk iien an kakkije ṃae iien eo eṃōj an kakāāl Jerusalem im kōṃṃan bwe en juon jikin kweilọk eo aolepen laḷ in enaaj nōbare. Irooj ear kapin an kalliṃur, im kōn kajoor eo an enaaj kōṃṃan ekkar ñan e. Ri-kōjdat ro aṃ rejāmin bar ṃōñā wheat ko aṃ, im ri-aelōñ ko rejāmin bar ilim wain ko limaṃ. Ak koṃ ro renaaj kallib im ṃadṃōd wheat ko, naaj ṃōñā pilawā im nōbar Irooj. Koṃ ro rej laḷ in im āñin kūrep ko, naaj idaak wain ilo meḷaaj ko ilo tempel eo aō. Koṃ ri-Jerusalem, koṃwin diwōj jān jikin kweilọk eo im kōṃṃane juon iaḷ ñan ro ṃōttami rej jepḷaaktok. Koṃwin kōpooj juon iaḷ kileplep im rakiji dekā ko ie. Kajutak juon kakōḷḷe bwe ri-aelōñ ko ren jeḷā. Ke Irooj ej kōjjeḷā ñan aolepen laḷ in im ba, koṃwin kōnnaan eok ri-Jerusalem, bwe Irooj ej itōn lọmọọren koṃ im ej bōktok ippān tok armej ro ear lọmọọren er. Naaj ṇa etami armej ro rekwōjarjar an Anij, armej ro Irooj ear lọmọọren er. Naaj ṇa etaer Jerusalem, jikin kweilọk eo Anij ej yokwe, jikin kweilọk eo Anij ear jab meḷọkḷọke. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij ijo kwōj pād ie ilo jibboñōn in rainin. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kautiej eok Irooj am Anij ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool, koṃṃool kōn juon rujlọk in juon raan eṃṃan. Koṃṃool kōn jouj in aṃ. Koṃṃool kōn ke kwōj jab likjab. Koṃṃool, koṃṃool, come on, kōnono ñan e. O, utiej im aiboojoj ñan kwe Irooj ej tōllọkuṃ. Kwōj Kiiñ in kiiñ im Irooj Irooj im ejjeḷọk bar Anij ej ellọkuṃ. Kwōj inne, kwōj rainin, kwōj indeeo. Kwōj jinoin im kwōj jeṃḷọkin. Kwōj Anij an ro jiṃṃaam, Anij an Ebream, Aisak im Jekob. Anij eo an men otemjej. Anij eo ej Anij in lañ im laḷ im iuṃwin laḷ. Jibboñōn in rainin kōmij itok ilo am kōttāik būruōm im lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Anij kōn ke etōllọkuṃ. Koṃṃool, jouj im karreoik kōm jeorḷọk aō bōd Irooj jān jajeḷọkjeṇ im likjab ilo būruō. Jibboñōn in rainin ña ikōṇaan clear e. Kōṃṃan bwe jibboñōn in enaaj juon jibboñōn eo eṃṃan im aiboojoj iṃaan mejaṃ. O, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok Anij. Koṃṃool. Koṃṃool kōn ke kwōj jab likjab jān family kein am. Aṃ kake ilo kapijuknen, ṃōñā kab dān. Wa Irooj Anij, kōmij lo bwe kwōj jab likjab. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool kōn rein karijeraṃ. Koṃṃool kōn ajri rein nejiṃ. Koṃṃool kōn rūtto rein jinem im jemām. Koṃṃool kōn brother im sister rein aṃ. Koṃṃool kōn ke kōm maroñ in uklik ukṃaan kōto in. Koṃṃool bwe rainin kōm maroñ in lo aiboojoj eo an. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool kōn tōl in, koṃṃool kōn rikaki rein aṃ. Koṃṃool kōn Doctor James Maraku im Pastor Colin. Koṃṃool kōn Pastor Dodson im Pastor Peter. Koṃṃool kōn kajjojo family kein, rein im rej itok ilo kajjojo jibboñōn kein. O Jetōb Kwōjarjar, ij jar bwe kwōn etteiñ kōm im kobrak kōm ilo rainin. Rein im rej tune in, Irooj Jisōs, koṃṃool, koṃṃool kōn kajjojo family. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah, hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ṃad im jitōñ rear ri-likiañ rak bwe Anij en kōrōḷọk armej ro an Kings. Ilo Aiseia 43 im 5 ej ba, koṃwin jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. So jenaaj jar kōn soul an armej im tōmak kōn jukjuk in pād in. Im jar kōn jukjuk in pād in bwe en belong to KC. Rūkaki Junior, bōk mic ṇe. Tōl kōj wōj im jar kōn ṃadṃōd in. Hallelujah. Come on, jar ijo kōjpād ie. Jenaaj jar. Irooj, kōmij kautiej eok im nōbar eok, kōmij itok im lewōj ṃadṃōd in, Irooj Anij. Ña ij jar im kōtḷọk wōj armej rein, family ilo North, Irooj Anij. Kwōn jino aṃ kaṃakūt tok er, Irooj Anij. Rein, Irooj Anij, rej jab meḷeḷe, Irooj, jiroñ kab likao rein, Irooj Anij, ilo aer luji mour kein aer. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kaṃakūt er, Irooj, uñūr būrueir ñan aṃ bōktok er im jāniji āinwōt aṃ kar jāniji kōm. Irooj, koṃṃool. Ña ij lewōj North, Irooj Anij, lewōj South, Irooj Anij, ij jar kōn family ilo South, Irooj Anij. Ña ij jar kōn jiroñ kab likao rein, Irooj, ilo South. Kōmij tōmak, Irooj Anij, kōn armej rein ilo South bwe Irooj kwōnaaj bōktok er. Irooj Anij, rein rej addict ilo drug, Irooj Anij, ta kein, Irooj, dānnin kadek kein. Ña ij jar bwe Irooj Anij ilo aer bōki kwōnaaj kōṃṃan bwe en meo ilo aer bōki, Irooj Anij. O kwōnaaj bōktok backslider rein raar eḷḷọk jān jerbal in, Irooj Anij. Kwōnaaj kōrọọltok er, Irooj Anij. Ña ij kōtḷọk wōj East, Irooj Anij. Ilo ad jitōñḷọk East, ña ij jar kōn East, Irooj Anij, ij jar kōn family kein ilo East, kwōnaaj kaṃakūt tok er, Irooj Anij. Koṃṃool, Irooj Anij, kōn family kein. O Irooj, kwe kwōj kōnoor armej, kōmij kotak family kajjojo, Irooj Anij, ilo aer jab meḷeḷe, ña ij jar bwe kwōnaaj bōktok kab jānij er. Lewōj armej rein ilo West, kōmij jar kōn family ilo West, Irooj Anij. Ij jar kōn jiroñ kab likao rein ilo West, Irooj Anij. O Irooj Anij, kōmij kajjitōk ilo jibboñin rainin, kwōn bōktok family kein, Irooj Anij. Ña ij lewōj jukjuk in pād in, lewōj doulul kein an ri-Ṃajeḷ, koṃṃool kōn doulul kein an ri-Ṃajeḷ, koṃṃool kōn eklejia kein an ri-Ṃajeḷ. Koṃṃool kōn aolep rūkaki rein rej rupanbwineer ilo jerbal in aṃ, Irooj Anij. Ña ij aje wōj jukjuk in pād in, Irooj Anij, kōṃṃan bwe en revival jukjuk in pād in, Irooj Anij. Koṃṃool, Irooj Anij, ij lewōj community in bar juon alen ilo etan Jisōs, ilo etaṃ, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ, Jerbal 2, 1 ñan 4. Ej ba ke ej jejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ḷap buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jejjet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko rorur rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. 4 ej ba er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. So jenaaj jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Rūkaki Damien, bōk mic ṇe, tōl kōj wōj im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Come on, kōnono kōn lo ko ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jouj im jar. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñin rainin. Anij, koṃṃool bwe kōm maroñ in kobatok, Anij, ñan kabuñ ñan eok, Anij, im kwaḷọk ke kwōj juon Anij eo eobrak, im juon Anij eo eḷap, Anij eo ej Anij in men otemjej. Anij, kōmij jar im kōmij aikuj eok, Anij, ilo am tok iṃaan mejaṃ kōmij aikuji Jetōb eo aṃ, Anij. Kōṃṃan bwe am tok iṃaan mejaṃ, Anij, kōmin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, Anij, kōmin tok im kabuñ ñan eok im kwaḷọk ke kwōj juon Anij eo, Anij in kōṃṃan men otemjej, Anij eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ kōn kajoor eo an. Anij, lewōj iien kein otemjej, Irooj, ilo am tok iṃaan mejaṃ, ilo iien prayer meeting kein, Irooj, ilo iien service kein an kajjojo ministry kein, Irooj, kōmij claim i eṃṃakūt eo aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en lotok kōm, enaaj eṃṃakūt ioon kajjojo family kein im rej kobatok. Anij, lewōj rainin, Irooj, ña ij jar kōn service eo aṃ, Anij, ilo King Worldwide, ilo kajjojo iien service kein ilo Wōnje Holy Ghost night, Anij. Anij, ña ij jar kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, Anij, family kein im renaaj kobatok, Anij, kōmij claim i Jetōb eo aṃ, Anij. Kōṃṃan bwe enaaj eṃṃakūt jān kajjojo rein im renaaj kobatok, Irooj, kōmij claim i eok, Anij. Lewōj Jabōt, jibboñ im jota, Irooj, kōmij aikuji eok, Anij, bwe kwōn tōl kōm, Irooj, kōṃṃan bwe am tok iṃaan mejaṃ kwōnaaj tōl kōm, Irooj, kwōnaaj kōmaroñ kōm kōn kōṇaan eo aṃ, Anij. Anij, lewōj service kein an kajjojo ministry, kōmij claim i eok, Irooj, kōmij aikuj eok. Anij, eḷaññe kwō jako ilo iien kabuñ kein, Irooj, ejjeḷọk tokjān am kabuñ, Irooj, kōmij aikuj eok, Anij, bwe kwōn kōmaroñ kōm, letok ñan kōm, Anij, Jetōb eo aṃ, Irooj, kōmij aikuj eok, Irooj, kōm kōṇaan āinwōt armej ro ro ilo po eo Anij im raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Anij lewōj kajjojo family kein Irooj. Kōmij claim eok Anij bwe kwōn jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo am ippān doon Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin kabuñ ñan eok Irooj im kwaḷọk ke kwōj juon Anij eo eḷap Irooj Jisōs. Kōmij kabuñ im kōmij kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs bwe kwōn kobrak kōm Anij ilo am itok iṃaan mejaṃ Irooj. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Hallelujah. Jenaaj jerkan finance, jerkan personal finance eo aṃ ijo kwōj pād ie. Jenaaj kotak Maui, 3.5 million reḷọñtok ilo kajjojo allōñ. Jerkan Springdale, 30,000 ilo monthly. Jerkan ijin, 20,000 kajjojo wiik. Barāinwōt FIC, 30,000 ilo kajjojo allōñ. Matu 6:11 ej ba letok ñan kōm kōjām rainin. Exodus 16:4. Innām Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan, armej ro ren diwōj jān eṃ nuknuk ko im ain bōk āinwōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in, ej ba inaaj mālejjoñ er im lale eḷaññe renaaj ḷoori naan in jiroñ ko aō. Kōpojak kein jerkan finance eo aṃ ijo kwōj pād ie. Kotak finance kein an church. Hallelujah. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Anij ḷapḷap Jemem ilañ, jibboñōn rainin kōmij kūr ilo etan Jisōs kōn finance kein aṃ an kajjojo ri tōl. Jerkan finance kein an kajjojo rūkaki, family kein im kajjojo tikōn, kōrā in tikōn. Ña ij jar kōn kajjojo member Irooj, finance kein aer. Ña ij jar bwe Irooj Jisōs kwōnaaj meet-i aolep men in aikuj Irooj Jisōs. Kōttōpar ilo iiō in, ilo allōñ in, Irooj Jisōs ña ij jar bwe kwōnaaj meet-i, kwōnaaj meet-i Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj ro rej kappok jerbal Irooj kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām. Kōpeḷḷọk kōjām ñan kōm Irooj Jisōs. O kōṃṃan bwe Irooj kwōnaaj letok ñan kōm inōt bwe kōmin tōpar Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo jibboñōn rainin, ilo wiik in, barāinwōt ilo allōñ in. Ña ij jar Irooj kōn kajjojo Irooj. Kōṃṃan bwe Irooj kwōnaaj letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo am kōjerbal finance Irooj Jisōs. Wāween manage, wāween kōjerbale Irooj Jisōs. Letok ñan kōm Irooj, kōmij jar im kōmij claim ilo rainin Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij lewōj aolep kōttōpar an kajjojo ministry, eklejia Irooj Jisōs. O ña ij jar kōn finance kein an church. Ña ij jar kōn Maui Irooj Jisōs barāinwōt Dallas. Kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj 3.5 million kwōnaaj kōṃṃan bwe en deḷọñtok ilo kajjojo allōñ. Ña ij jar kōn ijin 20,000 Irooj kajjojo wiik. Ña ij jar kōn Springdale im FIC 30,000 Irooj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij claim-i elōñ ri leḷọk Irooj Jisōs. Ro renaaj increase ilo leḷọk Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ñan kōm. Letok ñan kōm jeraaṃṃan Irooj Jisōs. Ilo wāween am kōjerbal finance Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Kajjujaḷ tok peiṃ ñan vision kein. Jenaaj jar kōn vision kein 12, 120, 530. Jabōn Kōnnaan 29:18. Eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Hallelujah. Rūkaki Arwan, bōk mic ṇe im tōl kōj wōj im jar kōn vision kein. Hallelujah. Come on, jar ijo kwōj Jen jar. Irooj, kōmij nōbar eok im kautiej eok. Kōmij kotak peiṃ ñan ijin vision in ej pād ie Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn 1,200 congregation im 120,000 armej iuṃwin ta in im Irooj kwaar leḷọk ioon rūkaki in jemām eḷap im ebarāinwōt deḷọñ kōttōpar in an rūkaki in jemām ilo an tōl kōm ilo eklejia kein aṃ Irooj Anij. Ewōr 500,000 jikin jar ko kōmij reiṃaanḷọk ñan Irooj Jisōs. Im ewōr 30,000 armej ro kōmij tōmak bwe renaaj deḷọñ ilowaan ṃōk in 500 Irooj Anij. Ejjab kōn kajoor ko am, ejjab kōn jabdewōt wāween im ṃani ko ippaṃ Irooj Anij. Ak kōnke Anij kwōj plan im eṃōj aṃ karōk bwe en āindein, enaaj āindein im enaaj bōk jikin. Kōmij reiṃaanḷọk ñan iiō in 2025 Irooj Anij. Koṃṃool kōn ta in kwaar likūt ioon Doctor James Marocco. Im koṃṃool kōn ta in kwaar likūt ioon rūkaki Tan im kōrā in rūkaki Pete Irooj Jisōs. Im kōṃṃan bwe ri Ṃajeḷ otemjej ren rally ilikin kōttōpar in Irooj Anij. Kōpeḷḷọk mejaṃ bwe kōmin loe Kōṃṃan bwe kajjojo jikin jar kein an ri-Ṃajeḷ en wōr ijo kuṇaer ilo kōttōpar in Irooj Anij. Kōpeḷḷọk būruon rein im rej jañin meḷeḷe kōn ta in ej pojak in bōk jikin im eṃōj an bōk jikin Irooj Anij. Kōmij jar ñan eok kōn kajoor eo aṃ bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ibūruoṃ kajjojo. Kōṃṃan bwe en kūr ṃool ta in im kōmij jutak kake Irooj Anij. Kōmij aikuji tōl eo aṃ im kōmij aikuji eok ilo aolepen wōnṃaanḷọk in kōmij kōṃṃani. Āindein ña ij lewōj rikaki rein bar juon alen im vision in Irooj Anij. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Amen, amen, amen. Hallelujah. Jenaaj jar kōn building project. 127 inch aṃ ej ba eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tọujin jerbal an ro rej ekkal. So jenaaj kotak aolep ekkal kein an eklejia in. Jar kōn aolepen jikin ilo Hawaii, Maui, Marshall Island, project ilo Ṃajeḷ. Jar kōn ijin, elōñ kōttōpar ko, ijin ṃaan ej aikuj in rat ioon floor ṇe. Jar kōn project in ijin laḷ, jar bwe Irooj en kwaḷọk an aiboojoj ilo kein jerbal barāinwōt ṃani. Hallelujah. Kōpooje kein jar kōn project kein. Jar im kotak aolepen extension kein an ri-Ṃajeḷ im rej kappok jikin jar. Hallelujah. Rikaki Julian, bōk mic ṇe im tōl kōj im jar kōn building project. Hallelujah. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Jouj im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij bar juon alen ilo jibboñōn ilo am itok bwe kōmin kotak project kein kajjojo rej bōk jikier. Project kein rej pojak in bōk jikier barāinwōt. Irooj Anij, kōmij jar im kaṃṃoolol eok kōn building kein eṃōj aṃ letok ñan kōm. Kein im eṃōj aer pay off. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōn jouj eo aṃ. Elōñ ro rej kappok aer building, ña ij jar bwe kwōnaaj open door. Kōṃṃan bwe en lōñ jikin aer jar Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin jab bar rent ak kōmin own building kein. Ñan kōṃṃan bwe armej ren itok im kabuñ ñan eok. Eñin ej kōṇaan eo am Irooj. O Jisōs, koṃṃool, elōñ project ko rej bōk jikier ilo rainin, ij jar Irooj Anij bwe kwōnaaj kake. Ko me rej pojak in bar bōk jikier, kwōj lo aikuj kein am ilo building. Aje wōj building in am ilo Enid, ilo 7 barāinwōt ilo 10. Ña ij jar bwe kwōnaaj kake, kwōnaaj kōṃṃan bwe en itok material jān ijo kōmij jab meḷeḷe kake. Kwe wōt kwōmeḷeḷe im kwe wōt kwōjeḷā. Kōpeḷḷọk būruon armej Irooj. O Jisōs, ña ij kautiej eok im ña ij nōbar eok aje wōj aolepen extension kein kajjojo. Ponca City Irooj Jisōs, Pocahontas, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aiboojoj eo aṃ, kōnono ibūruōm Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kōmin jutak ilikin kōttōpar kein me eṃōj aṃ plan Irooj Anij. Ña ij jar Irooj Anij bwe kwōnaaj kake ioon kajjojo ri tōl rein im rein otemjej rej ṃōṇōṇō in volunteer im bōktok jeraaṃṃan kein aer ñan project. O Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj kake ilo project in kajjojo. Kwōnaaj kōṃṃan bwe jeraaṃṃan material en itok. O kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Aje wōj aolep building, aje wōj Marshall Island project in epojak in bōk jikin, ña ij jar Irooj im kaṃṃoolol eok kōn kien in an Ṃajeḷ ilowaan kōṃṃane ta in ej kōṃṃane. Ña ij jar kōn jeraaṃṃan bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe ḷapḷọk aer jeraaṃṃan. O Jisōs, koṃṃool, jipañ rikaki rein ilo Ṃajeḷ, rein delegation in ear etal Irooj ñan kōṃṃane project in, rein rej pād ilo Marshall Island barāinwōt. Ña ij jar bwe kwōnaaj kake